Whatala watu tātou ainga lotu le nei fiafi. Ia tātou pokalame masani nei, po tātou mafutanga whātuspa ia nei aso lulu. Ia o leo awina tulunga o tātou tūlau nei. Ia walawa le whaawina la o ina tātou ala le whionga le tua se o tātou tatalo. Le lion mātou tua anga le mai la ufio, so soani mai oe. La upu a o awina mai le manda ma le whaunga mai atu anga pa ia. Mātou te whaatanga lava la ufio e so soani mai wa oe mātou so soani siri. A mata mea la ufio whaawau se whauina lovi inga. Ona o Yesu. Amene, amene. Ia, pe ona ele tātou a onga i mai aso lente nei. Sa tātou tatanoa. Ile nganga pa ia malana ngā luenga o lo ufai tutonu ia i tātou. Mana tua la, e se ngā luenga o lo ufai tutonu ia i tātou. E se fwoi ngā luenga le tua e fai pe afi u fwoi lunga ia i tātou. Ia malana ngā luenga la wale o le sosoni ia i tātou. O le mafutaina o i tātou. I aso te itasi o soifuanga ma le ola nei. Ale fiafila nei. Nā tātou tatanoa. I fua le nganga pa ia. O fua le nganga pa ia le la tātou tatanoa iai. Ina ia mawhai o nā o awina i tātou awa o mea nei o lo whapea na tā ua mai la nā fionga. Ina ia whapea o na tātou malama iai mawhai o na tātou ngalue ina mawhai foi o na tātou whaonga ina mo le tātou le leili tātou sabalina i peona iei nei. I le tusi la ioane mta upos fuma lima ai whai tau i le whai upo mua se tau atu whai suma fitu. O ia lo whaamamla mai na mai le liu isu ke wiso. O ia lava o le vine moni. Au tātou o lala i tātou. Wha mai la o lala umai pipi atu i le vine. E fua mai. O lona winga e te tau o na fua mai lo tātou so i fua mai ola. I fua whale nganga lei. I le whai upo ea fu i lima e whape Yesu mta apuna sulima leoni. O au ne o le vine o la o tou. O le tu mau ia tau mau ia tea. O ia lava e fua tele mai. A waile mawhai o tōna whai o se metasi, pe au le iai. E tā ua la le fua mai, ina ua mawhai o na pipi i atu, i le vine, le la la, ua mai o i o le vine, au tātou o la la. Mai la, o la la, umalawa i pipi atu le vine, e fua tele mai. O la ele lana saunanga mumuli le whapea, wha mai, a whai e le pipi atu i le la la le vine. Ona fua tele mai lai. A wai le ise me mawhai e oto. Pe a hau le iai. O upula ia le lia Yesu ke wiso. Ai whamotuina la ina o tala no paulo le kale sia i Galatia. Galatia na i lima lon whai upos fuma le luas fuma le lue whapea. A o fua fwe o le anganga. O le alofa, o le oli o le file mu. O le onsai o le mata alofa, o le anga le lei o le wha maoni. O le anga maluma le nga o ia. E le whaatu la whanoina mea whapena. Ai wawa aila iai, o fuala ia walia e mai, o na ua pi tātou ia Yesu Keriso, o na fua mai lore o le alofa, o le file mu, o le onosai, o le mata alofa, anga le lei o le wha maoni, o le anga malu, ma le leo ngā ia, o mea la ia, e a lia e o tātou olanga, ina ua whisota i pētū mau atu tātou ia Keriso. Wai wha mai awhai tō te tō mau ia tau, mau ia te o tō, o na fua tele mai e la ia. O mea la ia la tātou tatanoa le nei a fiafi. Se o tātou wā siam tātou whatatanoa ina fua ne o nenga. A wā on mea nei na whamala wato iwa. Wata tau o nā lia e mai o tātou so i fua mo o tātou wola. Ina o whanau fōwina i tātou tono le ainga o le atua. E ala i le talia ina i suke riso ewe mo tātou li mo tātou whaola. O nā fio malole o le nganga pa ia. E a fio tu mau tu tonu ia i tātou. Ma whailana ngā luenga li tu tonu ia i tātou pe on tātou tatanoa i le vai aso lente i nei. Ma whapela o na ngā lua ina o tātou tangata whalenganga. Ma ia tutupu. I le afu i le tala le leima tutupu i meo le malole atua. O na fua mai lo, pea lia i mai lo la mea. O mea la le mwhai on tātou i lomu mwewha mai. O le alofa la. E tāua la le alofa. Wai whapea. O le alofa, e leise mena te whata e se ina mai tātou me le alofa o le atua. Wha mai o fua le nganga tātou te loi, o na tū mau le nātura o le atua. Whatu mawina i tātou, e le nātura le o le atua,
o fua le nganga o le malusi anga mai le atua e mawhai ai ona tātou fōlinga i le tātou ri o Keriso Iesu. Le ala mai ai e le o se anga po se whaatinonga pe whai whaasama noa le mene o le alofa a o mai lona i e fua le alofa lea e le o se mea fo i le whai pe whaasama noa fo i le iei ni o winga le lei e mawhai ona i lo atu i lo atu i le alofa lea wa e tusa po lea fo i ia se tangata e whaausoita ia te oe, whati ngā ia te oe, e ie lava o wala le e whailo atoi le alofa le waitonu e tātou. Langa foi langa o fōle nganga o le alofa lea. O le alofa lea e a mata mai tō. Ale whasota i la tātou i le vine moni. O wa tātou o lala. E le mawhaila o nā tangia le alofa lea. A wa o le alofa e whailo atu i teimi e le le e ma teimi e le iai. Me e lan tangata pe e whati ngā ia tātou. Ai loa lalo tātou tangata o lo i eile lofa, pia e ono sai. Ma e amana ia tangata i o lātou la ngona ma manatu, ma e whaataua ina i lātou. Ma o se matoa i whiwhianga te lea ka whape i eile lofa lea rea mai. A o whaso me la e rere tūlanga lava le rere lofa, ma te lela le la tātou te teno. I fuane o iwa o le nganga pa ia. Ai amatara i le lofa. Amen. Ia mana e le whafonga mai. A whamatara ina walanga i lo loto le wingo le upu leo. Pe a whamatara ina ne i le o onga le upu ne o le lofa. Ia, o le lofa la i lona whamatara ina i le upu e leni te iloa ta satara noi fo i teimi umawai. E whani o na winga. O le akape. O le alofa le akape, o le alofa wha le atua lea. Amen. E le whatua o ia. It's an unconditional love. E lo loto, e pa ia, e alofa pea e le mawai. Amen. E le umalona alofa. Amen. Pe tātou te lelei, pe tātou te whaia mio, whale tonu, ma lelei o lona alofa e tu mau pea ia tātou. O le akape love. O lona lua o le fileo. O le tu ai ngā lofa lea e pei ona iai i le vā o mātua ma o lātou whānau. Whapea fo i whānau i o lātou mātua. Fileo. O le isi whamatalanga. O le eros. O le tu ai ngā lofa lea pei ona iai i se vā o se lii ia masita maitai, po se tama masiteine, i stulanga foile o lau mana mea, po se au wō mawhana, po se au peu, pe o whamatalanga nahi nei aso. Ia ma le alofa, whamatalaina o le alofa le alona wha, o le storch. O le tu ainga alofa, i nisi o tangata, e pei o sau wō, pei te alofa i o ainga, po o nisi e mawhana la o tau masaninga. So o wainga la nai wha o le alofa. Ai ese le tāua o te iloa sa tala noa fo i se teimi umawai tātou ma o te whiwhi tau ina pēa lava ai le i tu watu. Ia pasta. Mua kronitas fu tolu fo i upo mua o le walu. Lana o le whaamatala ina lea po le whaalau tele ina lea o le alofa. Wha le atua po le alofa a kape lava le atua. E le whatua o ia. Wha mai wha ipu mua. A whai o te tautala i ngana tangata. A toma a ngelu, e le isa ua lofa. Ua avea uma apa me mea ta alili. Po se sumo palo tangutangi. A whai fwoi o ia te au, o na perifetane, ma le ilo mea lilo uma, ma le malama uma lava. A whai fwoi o ia te au le whaatua uma e ave ese i maunga, ai le aisa ua lofa, o te le au ngā lava. A whai foi o te tufa ina o mea uma e whanga ina ai e matitiwa. A whai foi o te tu ina atula o tino e se sunu ina. Ai le ai sa ua lofa e le ai lava sona o ngā i a te au. Pei lawa antali noa so mai foi brother tawha. O heavyweights mea nei. O panga ma mafa tu lo. O mea te tele nei. Ia o onga whakerisiano. O le tautala i ngana ese. O le whapena ona o lo whatuatua e whapena na mi ngoi eile le monga. O le aveina o mea lofa i e matitiwa. O le sisunuina o lo tino. O na o lai whaise tau
tulaga o le poto o le malamalama o perfetanga o mea te tele me nei heavyweights in the Christian faith but ale ai se alofa fai mai wale au ngā ia na fai mai fai le paulo definition o le alofa e ono sai le alofa e anga malu e le losi le alofa e le mita vale e le whawhewheteina e le a mio matanga e le sa ilia ia ana lava mea e le whaaita ngō fie e le whaitau leanga o tuuina mai e nisi e le fia i le a mio leanga ai fia i le whaamaoni o le alofa e lava tia mea uma e le aise mea e ngata mai ailona whaatua malona whaamoe malona ono sai e le uma le alofa love never fails. Amen. Mama vaila le ta woman lo loto le alofa fa le tu. Peta to te le pele peta to fa le tonu peta to te amio le. E le tu wa ile alofa le tu le na fa lo mo. Fa mai matua ile fa tua o ia le alofa le tu. Ia. O tato o alofa e tolu le sa fa lo mo e alofa ile fa na alofa mana mea ma alofa tangata ese. O mea e alu le fa lo ngona. Pero ai la ngona le wo solo olof fa me se me mane wo solo olof fie mai o mata ata mai ya fa do at foi le olof me se me voi le me se me le titi o tau le olof se va ngana mo me se me la po ina pele wala po foi le olof ai pa vai le olof le tu len fam tala i paulo le ile kalisi i kolonito e matua tia pe te tau tala ngana tangata to mangelu ai le se olof le olof la le fatua o ia wa tato pe se longa le mai fatua o so le lof o le tu pe te le ya fa mai ai tato te le fa na mai o le mai le lof le tu o le uman na fa manga lo yo anga sala na fi manga sala ta ya o le lof la le o le tu pe te le ana na fi le nei fatua le ta e lof le tu ya te le ta wa le mal lo to le o le lof le tu vai fu yo le nganga le mana i fa pena i tato i fa te ile lof le tu le mai wa fa mai le ia la fi ngale tu e la tu le lof i me uma po ai me tu la mai se pe o le lof u fi me o le lof fo tato te le fa le nganga ile sitangat o le lof fo i tato te le tala ia ni me le se ai tato te le fa le nganga i tangata ma tato ta mo fa ia e si isi atu isi la se longo tangata te fifi na si le lunga tangata te le lo fai wo soli la le falna te fifi la to e vai la le lo fa le tu le u fifi mai le lo fai fifi ka sala te vai le lo fai yo le tu e se mo tautia au me le mana ona nga pa ia o mai o tatu tangata mai alia e atu fu ia langa o fu le nganga o winga mamana yo tatu wo tua po o nga winga fa le tu le e winga i mo tato e mfai fo la ka ko winga i fa pe tai pe la le bo fu ma so se la wa fu te uti lo tu ya le fu ma fa le bo fu ma fo le ma o le fu ma fa ta le fu ma le fa e lo hatu o me la fo la le lo e lo hatu lo tanata e lo mai o tato winga e lo tato me fai e lo fo ya i tato fam talanga ma o po fa la fo e lo mo fia la le o ye le fu le lo o se fu mata wa mata pe wo lunga le wa mata fo ina pe wo le fitawita ya o le lo fala le na fa no mai tolu le se pe alu fa ngona ma bala ngona a le lo fa le tu e le alu fa ngona e alu te inga le nganga le tu ma le ma le winga lo to yo le tu wa fa pe ona fa usia yo tatu tangata ya fo linga ya ke mi se yesu te like to mena e se ta wai o lo tatu wa mana ia ina o le ngaluenga le nganga pa ia o lo fai e tonu ia i tatou e fe so ni mai e fa pe mai pe iso langona foi le o fai sa tatala iso tauso po o fai sa tatala e le sale tauna fai pe e langona lava pe grieve pe tinga ia ona vave le ona to fa pe I'm sorry Holy Spirit fa mangalo mai
mai e taua ia o le tatou conscious o le mana tua pea mana ia pea le nganga o le tua le to tonu o i tatou. Amen. Ya, le la tatou o atu i le vanga e lua fu le fo oli le oli o se langona ua whaapea ona whaatumuina i le fiafia o se langona e whaangaitia o se fiafia ngatele a pero whaamatalaina le oli o le oli la e le fua mai ona ua mana ia se me pele se me o se langona e sau mai tonu ia te ua whaamaliaina lo lota o se whaamaliaina le leile tonu ia te tatou te whaelo atu le oli ina ua tatou fiafia tele na wa ele na na whaapea atu le li ua ta oli a ele ai ele ngata ailo atu ia winga ma wa mi o fa wa oli tangata tatou sa mo a ona oli e tenho o fainga si va foi le e fi e po wa mo toi fia na wa wa ese me wa fia wa lo tu te ma fia wa wi le ngona wa fa ma li ine to tono le loto le la mai e le ise la ngona foi le te fa me mai te oli ave atu e fa si ma fa mai fa no mai mata oli te va ia tu e le na te lo fonga fia si ai atangia mai ai le to ngata mata ngo fia le te to tono tangata le walia e mai lola o le tangata la le to tono walia e mai ona oli le tu e fa me foi un popo yo to oli deli o to fa ya fo oli deli ai sia la nga lo la fia ngata i me fo ye va ia mo me ole la ngale oli tangata tu sa pe le se me pe te fa so me ai fia ma la mata fia ma ala fonga fia ele se fa no pe fa o mai me fa i te va ia tu ale oli le e atania mai asa o fua yo le nganga i olo i tu tono i zato mo no le ia fa ilo atu mai e tino mai ia ia mai o tato ola wa se ta oli ali lo ia bena fa mai ta vita il salamo es fulu ono lo no fa ipus fultasi real joy is from the presence of God fa mai e te fa ilo mai ia te au le ala e ola ai o yo luma le fia e malie ai o ilo i tu tamatau le oli e whaavavau so olo iai le presence o le tua ele pe iai se tupe i la taato pe le hai oli e tu mau wa le te iloa le o le tato watua na te au mai a mea o le tato watua e fesosoani po le ale me popole ai o le atua e tali maanga le lei mai e muli mai lo nanga le lei i a tatou so that gives us joy le fa pesa ilonga o tele se mela taato inota fia le ma oli le ai pe le tele ai pe bubble up lava le oli tono tato langa e oli moni lava ben fa mai tavita e tafe mai le presence o le tua ma le si mea le fa mai ole mea le ole makle ai loi tato sit senior malo le tua for my righteousness, peace and joy in the Holy Ghost. That is the kingdom of God. Ale malole tua ele o me ai ma me inu ale ami o tonu o le file mu ma le oli ile nganga pa ia Romans 4:5 it was 4:2. Ya pe o tato pe so longa tele me ai wa me ai ma me inu pe fato oli mai foli asa lo fale se me ai ya voi lo atu ale se oli asa o la mo lo fa penta pena tutina foi la ai oli o la to ele fole oli me ma po me te va ia tre le fo me tonete ona o fa mo tuina lo tangata i fu le ngana pa ia wa fela lo se tu langa pe wo ise la ngona wo ma ofa on mele ise ya tabita e ma ofa ye me fa ba over ailila bi fa pe na winga e fanga e tia no tangata i tonu e ma ofa me wo fa ye le tu wo fa mali ina le loto ise me wo le ta fi le fia na wa so se me va va ye toi e fia o tangata pe oli
Pole ava ia tu whaale tonu mea, te watu lai ata maya. So atu ale uro po tau le, se mea ni toa mulu le ulola, se mea au mumuna, ele sau bai, ai ata ia ele mele mule, se mea sea. Ngai sau me tutongu, ele fualo na oli i mea, ia po mea tino mai. Ai ole la ngona u whamari ina tonu, ona na te ilo, lei ole atua au ia na te o mai, ole atua na te foa. Le atua la lea, e alaina oli, ai le o mea ia vava ai atu iai, atata no le file mu, wal file mu la le, o file mu, o se nau whanga i pe o toa fi mali ai mea, e wha tau le le ngau ia ma se malo longa wale le, o se sa lo tonga le mawhau mani vivesi, ai me se me wha lave mai, o le file mu le wo atu lo mawhau po lo loto, ia wo toa mali ai, o le se me wha pe nga se, pe wha fulele pe o fale tonu mai ala pe file mua o le fa polina ma o le fa matawina o fa malieina ma o pure ina lo loto I mea lo fa pe ona nga I mai ate o po ni luitau e o le hita fefe ma le tunga lunga o file mua lo loto nemea tato te fe ngai mau iai se o lo fa wi tato I kiriso ina e tato fa lango le li a fua mai winga le lene ya tato o file mu ele e lo alta ngata o matua lo na ola falenga po le ave vesi e to a po le afo le fa tau fa so e to fi maria atala no mai fo ya e tala no mai alta ngata o la mal to fa ma le utang la nga ya o lo ye le file mu le mai al file mu fo mai le li ya fa si le me to ma fa mo le to mai e si le al file mu le ave vesi fo ya se me se o tangata lava matuolo na ora falenga e sawa le upu e to le leia ya se me o fa pe ona tau vesi mai pe fa le to yo no o mai le ile on sa I se fai atu ala fai upu le file mu mai la mana ya I fa mai o file mu e pe o lona upu fa fea ngai o le popole o le atu vale fe me ai stress le mautonu al mana ia al tala I sai lufu luono fai upu tolu fa mai e te leo ina ia fifi le mu lava le ua mausali lona loto ia te oe a wā ua ia whaatua ia te oe amen weva aila ia le file mu la le mo mima ia e leo file mu vore loto ona le ua vava ia tu lava me whaila whaaso po ta pule al file mu le te ilo atu o e file mu lo loto ona lo ia ile atu fa mai wa o wine tato ina e tato fifi le mu ya tia ona o tato fatutu ina le tu I me fai o le au ngara le o lo do fu le o le nganga a wa o ila tato te loai le o lo nga lua le nganga le tutonu ya tato ina e fatu pula e fu o le nganga famtu ina tato ina e fa o nga mo nga duana o le on saila na so ai o le on sai fa mai o le mafai e te ui ai I taimi o ngaonga ma le whaingata a o tumo pea le o mea ma le mautono tato loto ma le mafaufa o le ono saila e tau fie tato o le loto tele au noa ma le whaitio mui pe whaseafo o tato e le mawhailo le mafaufa o le whamatala se mea o solol popole alulo ma le mele o mui aisa o le mawhai le mafaufa o le whaise tali se mea o lo tulai mai ala ono sai fa mai ona on sai e tu le ia oe I le vala awa le atua pe tu le ia oe I fofuanga le atua I lo tangata awa ale se on sai o le afo lo walo fa na tele lo walo fa mo lo wanga le tangata se toi fea uma me e le lo se on sai e toi fa longo me ala inga la o toi lo tu uma me na el ma ve ala to e ale ono sai fa mai ole ono sai ele ita ngofi e to fi malia ele yaini ona me fulele pe e fatupu vevesi ele nga ya pita e matua itali tonu natura po le winga le ole tua vai amato vola tu se e pe fa mai a wa o yana on sai na on sai se ona maliu lunga sata ona o fia le tu yona luma male oli o tato la fa na wine tonu le inga le tua Tatono I si fua ia fa maoni anga malu a mio mama pole mio pule
E a fwoi nei, e mawhai ana awe ia notes. Ia. Ai ono sai, tūlanga fwoi lele o le hita. Ia, matautia. Io ai, ono le taimi pe te, sau noa i ai. Ia, ua mela nei, te pela o le tūlanga le o le a fwoi, o le o sa ale e lola se ono sai. Mo le se to fi mali, ma le memo mua le o mai e tato, o le hita lo. Ia. E mantua le ia, o le sai, whamai o le mawhai lea, e te uia i te mio ngonga ma le whaingata. A o tu mau pele le o lo loto ma lo mawhawhusi mea. A le la wa i le mawhai lea. E mawhai ei o na pūlea lo tangata, maula ngona o wharangona. I se meo lo whapeo na tūlai mai. A wa, e sa oai te pela o le anga le ma le whamaoni ma le anga malu, ma le amia pūlea. Tusa o vaenga umane o fuole nganga e alia e mai e tātou. E pe o le tāu o le ono sai le fuole o nganga lea. Ina ia wha amatua hina le ono sai lea. Ina ia mawhai ai o na tātou o atu i le anga le lei a mio pūlea. Ma mea umane, wa ale se ono sai. I le o atu tātou le alofa ma mea umane e mawhai ai o na tātou whaongaina. Mo le tātou soifuanga ma le ora nei. Manto fo ila e te mwhainto e wha amatale ina le ono sai. O le mawhai e te tadia ai ma whatutua i whita poponga e o no maleita po le fia. Ma tu foi la pe whawhenga ia le onsa e maleita. Pe te le onsa e no hitelo. I whengo whina o so le hitelo le onsa. Pe si paka ngofie le hitelo. Pe mo vela le tatua le onsa. Me uma, ai o mutatu wola mai le tatu wola nga hita. Aita fasita matiti, aita e palau vale, aita tongi le mea, aita faleanga te mea, aita wo ma ababa, tonga mea la le. Ai mantua o tata o le pangfaulai. A tasi ane fōleanga e se vai o tatu i le te matua i tata, o le mene o le onsa. Ona lai te tau o tatu wamba ai i le hita. Ma se fofuanga ye. Lango le fōtana no le whionga le tuerita. Ona lau le onsa o le mawhai le mwhauna pūre hei tātou. A whanongo tu le oso me le langone le rita. Ia ni tam whaila ia, e mawhai le whionga le tua. Ia po le hale tūranga lo whapona iai. A wawela le itana le e whamai le whionga le tua. Le tusina Iakopo, tu Iakopo. Whamai, o sopele, i te tasi le tangata on whatali, tanu whanonglong. A ia whangisenge son tau talatu. E le tupu le ami o tonu a le atua i le ita o tangata. Ma aila ia. E te ita lo, whaingata ia nto so me se manatu wha le atua ia te oi. A wafo e langa o leo la, wale ele mawhai le ito tonu ia te oi. A le la pūlea nei la ne me le, i o langona mo wha langona, i ai mai se alu wawa e tu se mea i leo le leila wa ai. E le ngata la wa ai, a se wha langona fo i le, wa langona ina le te mina. Ia ma se upu fo e wha longa tua i le whetau ia te oi. Ona o mai ele o le ita lea. Alanga o le ita la, o whame o ngalwanga lea le tino. Mantu foi la le tino e tauna fasi o tia mea ia le tino. Ma tano mia. Ina ia fua mai fua ia le nganga. Wa o ilo tino ngalwanga le tino, o le feitanga iwa, o mea umaia, femisai, o mea umalawa ia, e sa ono le onsa. Whame le femisai, e ita, e fina wale, fe vai inga o mai senga whamai, o mea umane mo e whai atu ia te o tau. Pe ono whai atu ana mua, o e whai ana mea whapena. E le whai na malo le atu mo lato tofi. Ona la iai, e onga honga mea o iele ita male nganga o le ita le. Ma tofu ele a mai le atu se nganga ita ia tato. Le nganga le nganga le lia nganga e lofa, ma mafau tonu ai. Ma pule ai, ia o winga maula ngona le taimi o mela le. Whamai ia boa. A Paulo i a Timoteo. Ai whanongonongona i le whata o tole a fo i sumal wha. Whai upo luas fulmaliwa. Mana e whanongonongona le mana i o le awhionga le atua. I mea lo whata tau leita. Ramai o le ua whaato atoa e te lelo na mawhauwhau. A o le ua itango fie e whaaya ina i lunga e ia le valea. Ia vai, o lo valea sa leilo. Pisa tam wai lang. Ale boye mai lunga le valea. Ai sa. Fa mai wole fa to lo wit. Sa tam fa to. Fa be o poto ina le sele mama to fa ta to tua mai. Ia fa to se matau.
fifili mali fifili mu wale le fami ole vale sa leilo fami mo popo mai lo woi lo mo fia to ole winga ele ole mele o mo popo mai le ngata o mo popo mai ele afo ele o mo popo mai mo lo fa vale asa a mo fele ngale wi fola ngale ale umie ngai fa ole ngato umite ole na vaya ya afia ta to le ngona ole te fa lo voila e il mata bos fulu yo fa bos matasi ole to si la vale ai fo ia al fata otu o le mafau o le tangata e whaangese ai lona ita o lona vi inga fo i lea ina ua le manatua lona anga le anga ina mai anga le anga atu te te oi mai whaangese ai la ngona le olita le tio atu se ia kopo fa mai ia whaangese ai e tau talatu a whaata li se la whalong se la ngona po la le wingo me ia te whalong o tu ia awa ale mea na le ita it's like a perceived insult or injury. Nu ai o tatou loto ma ua tinga ai o tatou loto ona e pe o lewa tatou iloa e whale tonu ma e leanga le mea lea ua o whaia mai a tatou o la ngona la ia matua i o ngaunga langa whana langa leo la ue whalongo po tinga lo loto o e whalongo tunga pe ua mata pe na mata pe tau ma whanwhana po le a ua mata na vevela se o whalongo popuna e whalongo tulo wa tau tau filo asia langa e le o onga na fo mai e le me release elo mafofa me adrenaline e mafai ona e la ngona ina se me le te falongo tu pe we falongo tatalo fatu amate we foi a tanga taite e te tu pe mo mofolinga mo sui mai pe mo liu pe mo liu ma sarina te whalongo foi le ile i te whaupunga whapeo puna mai lo wita puna mai lo toto le ita pe o vevela mai ai ono le mele na tu la o mele le e release ma fo faula ia le fo ia hormones la ia menga le twele e fo e te talia tu se me o lo fa pepe e ave ma se me e pe e defensa ai oi pe pui ai oi po la tanga le ma la talia tu ya o mela na te fa no tu lo o so ma talia tanga te vai a o ne tale perfetto pe ya se lo pe pa tale pe ngol fetto ai le ma sania ala ngala o mele wo so ngole o release e lo ma fo release lo ma lo se fa pe fon tata lo fatu o so lunga ma toto ma lunga ya ma la mana va fo le ai te ke pe o pulu ma tau fo le pe tau mana va ma fo le pe sa e mai vai la o so mai te ya on mela le release la me a le nganga le tu on mela le ngalu ya te esa ma te le uma lo wita po ele loa po la me fa we vai atu pe we masia wale wo tiro mama ya tu ma lo fa va na wal mele wo tu le mai e fa longo la yenta buna lusu mal fa le se fa longo ya fa mai awana I fa awo wa I male tangata I tango fie awo fo I lute o male tangata lotoa e va ila ya e fa ngo fielta ala fa nga ita o lo va vai fo I ma elu o lo se o mangale te e fa ngo fiena fie lo tangata ai o lai fo se ai nga fita tangata e te a fo wo ita ma o ti ngala leva na fa olina ai fa pe mai to pa wa si mele to lo ola ma to lita asia lang ol mele sa e o lai fo e ma pe la fatu mai lo tangata le la wa ma tu a le la va o a fa ina o a le la wa lo le o fo le nganga le o sa I mele ya ai pe fa pena le fa mai a wona ngoto le la ia e feso fa ono lo fitu a o tawita au wale anga salai au ane ngoto le la o ita pe o to au fo ina I tu ina tu e o to se mea e mautu walti a bolo tolu tasi ia te ema o to upu fa fiu umalava male lotoa male ita male leo tele male upu fa leanga a to male loto leanga umalava foi upu tolu sfululua a ia o to feanga le iai ia fe muti vale ai lo o to alofa ia fe fa amanga lo ai o to fa pei ona fa amanga loina o to ele tua ia keriso vai le ta o mei fa mai ia umatu la sole o matu lo wit
Awa foi la o matu pe ngoto le la ala te le ita. E toi fa popo fo yo la ngona ya te oi. Wala ngo le tole la ngona le sa mitu tonu ya te oi. E te tali to el mele te le fifi ya. Wa fa mai a ita fo. Fa mai o fa se tanga tala le a ita lo so a. Wa fa ele mele na topo ya fo e tamo a peluma. Makai. Wa e fenga taulanga o le. La ngona le mamalu le atu pe ase si mai te mi. Foi le la to wa ele mamalu na ye la matanga o le fato. Ala la no utu. O solita. Leita ala le fato la. Le la te lo le tu ala la fe la to la ngade tu. Ai o solita. Vai na on fa si o te lo na. So na. Mana ia fai upula na. Kene se fa foi upo fa a matama ia. Ai se fai tau tuara foi upula so na vai le uli. Fa mai ale tua ia kaino. Sea le mewa i tai. Sea foi ufa ua yo mata. Pe a fai e te ami o le lei, e te le maua e le fia fia. Lana winga o le fia fia sau mai le ami o le lei. Ai a fai e te le ami o le lei. Amen. O lo ta oto il fai tu toa le anga sala. E wai atu lona manao ia te oe. Ai pule oe ia te ia. Lona winga e pule oe ia te ia. I le ita lea ma le o lona winga mantua lena ave tangata le free will. E loto fai talia. E fai e lau filifilinga. Le lai sila file leila vai le tua. Al fianga inga tuai lea. Le wapa ule ulua i tangata. So much more. Wa tele atu la me maua i le whenga fōu. Wa lau feta la Yesu. Fa mai o te tui nātu e te o tō le pule umalawa. I tō te soli e ngata makarawa. Malamalo si umale fili. So wa tele atu la le authority po le pule le utu mai a tātou. A wa wale ngata le tātou loto faitalia. A le authority lea e ifoi a ngelu. I mean e ifoi le ti Apollo o anganga leanga le nganga le ite tau mawhai stir up oe, but e te tau tala i ai sa oe, alu essence wa for Yesu. Amen. E va e le tā uon mele. So lona winga la, pe pule oe leita. Pe pule leita ia te oe. Whamai e pule oe leita. Ana e anga, ana e amio lele. Te fia. Aia oe fuolengang. E pule oe. Ai tātou wholanga. Ia, wata whiri sau nōne leita ia tātou. Wa wholanga lelo, ia le mele tali e toi le mele. Wa whapesa, se me te le fifi ai. Se me te whanonoi, po se tale whai atu e te onoi taima, ma vevela lo totu. Ana i wholanga ngale ia te ole ono ta. E tali atu. E kawanga ia se mea, e tali atu pe sui ai. Langa lai, e le o ongo fo ia, tamalo wile le oi fo ia. Graham Cook. Len fa bela na tala a fa pete mana o e fai se mail mele lita e tona sui watu se me sui ya e la fa pe mai e tato ngalu va nga e tate mana e ave ese la mi le nga le po le mele lita e tona na sui at what ye mele o loai oi po me o tanga fo ya ke biso o ya te o le nga pa ia o fo le nga pa ia o fa pe on fa tanga ina ia fa matu ina lo langa mai la ta sui le mele e fai pe ona famile e feso la le fa lu su mai to ese tanga te twai ia to ese ele fai ai se nga luenga le mena ana lo tango lava tu ese tanga te twele ia to fa fo pe fota ina mana o lo loto ma ia ofulo i tangata fola o le ita o le mea tangata tua. That's right. O ngalwe ngaltino. O ngalwe ngaltino. E ia te oe ala se vanga na we malio na ele to ita le ai le pule ya oe Mena le foi fa mai Paulo le foi pesful wono kalatiana lima for my walk in the spirit and you shall not fulfill the lust of the flesh wa o me le tino le le ita male savali le nganga ona le faiele o to ya le tina na pe como faiala ia pe la lo malo se tamo fai se fai ngal mele le te itala ngona ia pa ole me ia ilon o tangata fo sui lo na vesa fa ofulo tangata fo le foringa ia keriso wala le ngolo no ia tatu fai fai singa lo ngai manatu ma mi se ia e ami ese
ai la tu sa o lava ye me ta on su o lunga le sa ta fa pe lo it an me le mali wa Yesu. That's right. Te le pule la o ye ta le ko pule Yesu ye ta o fo te ngata fo o fa o funa o fo le ngai ati ya ona I lo ngai le o la fa pe fa fo wina lo fa o fo te ngata le o fa ya lo la fo le ngai le o kevis ya fo mai lo mo fo le nga el watu la lit ya le sa le on sa o sui nei le il tangata fo le o le ua fa o folo ye male o sa ito Ia, au ar me whailo le ita, e iai le ita e pe sao mai tonu, pe lava whailele is like a right anger, justify le ita or justified anger, te pe ia le mele pe vesi mai Amerika, I le tama, stama lea, tangata uli le sa tu iai le leo lona vai lona ua ale wala au mai o te ule mwhaino manawa e pe lena oso I le ita o le tele o tangata whapea po u whailunga lanu so o le ita fo ilele o lai e sao ona o le tau te wawa ai atu e iai le tu langa le tu e le isu lea pe se I se whailunga lanu fo ilele lai ona but I tatu I loa pe loa fo I tangata ia ona process whalelei ma fai e se fuafuanga e tonu e le lei e le ono la matia ini ola ni stangata ia le meu wa ai atu tato I was a sunu mea uma wa fao ngai tangata ngā oi tūlanga lea e whaleanga I pisinisi manga oi mea wala mongola ufia ola ia ona o tūlanga le wai ai e le ulo ona fuafualelei e pela nai tāu lola o la se taki la se o ngale leila I mwhai o tātou ola o le memo mua watu nei toa manatu e wha umai roa ia ua mana ia le wha so wapi o me umai e le tātou teo ia e o whai au pepea tātou o whai au fo o umoro angi luso o whai au le o tangata ola fo ia masalo fo whai au si au I taitale anga I toene pe ale ela fo le anga le e fo ma lato so I fo ma le ola ina ia whailand o le memo mua e tamu whai ei ina ia tau whiwhilo I tama ia e pule lita mana ia le mele it's either your anger controls you or you can control your anger I tāua la ia tātou me o le memo mua la e tau tino wa e ita o le ase mea e aona e whai ia wa I stangata wha eita ma tirita au le leo ia e loa kua laita o tirita ia le velongo ni mufola tau ia e matua tapuni ma le whaito toa me o tirita sa le whaito ta ma le pea ma le whaito sta ma le aia wha mai mua tau tino wa eita never mind acknowledge how you're angry wha tueta wait I taita mali fo ia ai e lola ia e loa se mea o le whai mai awa ala wha pe e a foi pe e tau fio feito ton ma tau le la pe se me foi le puna le mua puna se tau fa sa fa eita se tau tala mai sa mo fa le o mai fa sa fa for me le to reja ngol me le to ton fa mai o le mele anga amata mai ton le do tu fa pu ia le isu ke isa me mo mua tau tino wa wait e la ngol fa e tele fifi se sia fa le fifi o le tele o tala le fa mai ta ala wa tala no to e pe wa fa le wat man wat me mo mua lana me lona lua te mama mo upu mama fa ma fe wa iri wa e talo lisi te va to sa upu la to so o upu sa fa pena ngalo ya te o fiete o sanga te luna e fa e to sa mai fa fo upu ya asa e mama fa ele ngata mama fa o ta fi o fo o di matala lo fo fa so aya ale o fa to finga to no le kale se afi me ye na ngalo ba matana pule le te ya to ai te le pule le e pule o le la ngona ia alo ia melon tolu vai po ha upu na so lo uta vai po ha upu ia ala fo le te lo na afia ngalo afia io vai mai tamo fai la tonu ale mena la ina ma fo lo uta le ngata fa le o mai fa fo pe fa lo mai lo eita o wona e fa atino lo uta ya la yo upu mafa ma upu lafo le ngata le o tala mo winga ya ai mesi fo le o dim an melon tolu la va vai po la le o me le si me o solo lo uta wa ita fa solo ato a we le lo menga fa ale la fa la mena ita
Ama lo wa. Ale e tona I ropo la tona al mela la na ita. Wale silenga na ita te fa solo ato wa ai sistema me na ita. Ana ilo se manu wa umana na e4 ye le itele. Man me non fa. Fisili o ya te. Polalta un ngolo witele. Peta unu se melele, peta unu se melele. Pero se mea afia. E se vaila leo lena lena mali westa maulila. Anga se ifisilo mafau au tilela ola me wa vaila le mele wo ye ele na America le wo ye le me au waita fa solo ato tangata la ngola ngono yo tangata e ita tangata ono me la ba e to ele o sa ono fa isi malona lua o le ita tangata o so ono me o fa isa watu ye to o vaenga ye lua o so ele to tangata ai pule tato ele pule le ita ya tato o le me longa fa fisilia ai po la alta no unga yo ya peta no se tonu ngalele pele tonu stonu ngalele man vaenga lima o se so swali mo e pe fa pe o lo afia ita to ona o me leita faise fainga e tula I mai se tonu ngalele momo se tu tangata le tu tatalo tatalo e esa wata to tele lo tu ma fo ngana fa ye pe la fo ma se sala fa pe o ni se fo tato a solit e mana o tele no tangata le fi ya ele se meleanga au te fautuina whapea. A whapea whaitu langa lea. E fautuina lava oi. Se e whatamali ia upu e whai. Whai e se anga whatamali e mani upu le lei fo ele. E le whatupo i se vevesi. E le ngatilina. Whalongo le lei mafu anga na ina lafo mai a oi po se mena whai atu ia te oi. Nā lai o no solo ita. Whalongo le mafu anga. O vanga mon mulia. Te talolo. Matu ule atua le me utula I mai. Mal me mon mulia. Fa mangalo fa mai asese oi ya fa ngal asela to fa mangalo aisa a walto no ungolita e to no ilele pe atato lo ona fai a walto fo ya e olita fo ya melele pe ite ni melele o le fa ti apolo ma so lo le fi mene e te ite fo te le o te la fana e te tatu winga yo fai lo mai o le afianga le wa afia ya ona maurunga le ma se fa longo mai te a wa fo me fo na sa we o to me na le ele nga pa ia ina ia o ha o mai tato a wal fai el mel na ta o file upuna fa ma walalo ile tulanga le ai fo I si me ai mo me o ita fo pe o manu lo loto deep seated anger, pain and rage I se fo me na o mana saunia e lo tato li o kiriso Yesu le tali I lunga o lona sa tauro deliverance is available forgiveness is available el me na taua pe ana fa mai Graham Cook I know is it te leo fo I ole onga le fo tama fa mai you cannot become a new person by changing your behavior you discover the person you already are in Christ and you behave accordingly. Ele avea oi matangata fo ile suinga o la wa mio. Wa ta mafai sui la wa mio ia e fai lava matoe fo lava yo manata tuai matangata tuai ai ete loina loa lo tangata fo ia ke riso ona ea mio ai loa lea atonu isi taimi fo lava toe tala loa ai fa umatu le nei fiafi ono le tatou taimi ai le tio a upu muli Yesu na fai ona uso fa mai o una fifilia oto a to tele fifilia la tala le fai ai o tu na to oto yo to wo a to wo yo to fu mai ni fu mai ya to ma wo to fu ina ia fo ina tu ya te to tama me umala va tu te ore atwa I lo umo o le wo le wo ye le Yesu Kristo o fo nga luenga o me utato fai ma usia ona ma fai o me tato ia le ngata fo ile o fo le nga walia ono tangata fo le fa o fu na tato a fo me ato wo ya fo mai nga luenga le tu wala ntu ai ona tangele le o le tu is ono le fo mai utato tangata I fo fa le nga ya tangele tato le ya fa manu tele ale tu ya te tonu fo I wa onga fo ni o onga ne fia
a fa pe fo e fa longo mai o afia o inisi fuone o le nganga ile o fa pe na fu mai longo la pa wal nei la metele mo ini mai se o tatou talo le tua te ma anga le mai lo tangata e me o langa ile o fu mai e fu le nganga fa mangalo mai acha au te talo la o fiu a mai le mafai acha ina ia o loa ai mana tu natu ai ma ia o fatino inai la o fiu ngai ala ila upu ina ia fu mai lo tangata i fu le nganga e atangi ai o lo batua te talo ia te oe whamanuia mai la o fia ona o Yesu amen amen a umane whaila ni te talo tasi ale mea e mwhai ona e tupu ai mai matua mai fōrenga o le whaaru so tangi le upo le atua ma mafu te ale talo na te alofa tele mo o tau tātou e kalesia whamanuia le atua ia te o tau manuia o tau ngā luenga manuia i le tino i le nanga mani mawhau ngā lue ngalo ngā lue ai whamanuia le atua ia te o tau alvi ina i fōi lawa tātou tua lele ona o Yesu amen.